Super. No press. Yes, ma'am. Nate baiga. Asenga njaba kan baito bara. Tiga. Serikali ya Iroma totiga tukua na yaito. Toigwa naina. Atochana tonyakwa chana ira jinto kama nyora. Nale kwa tebe ngane leo mwelio. Njetindi tayari na yata batale kombwate singa. Tusali bwo kenga kustotoite magi. Yaya. Toigwa naina. Muberoga ndamojali ayande bagwanja. Mwamanga gose mwamumanyi. Na intuntoriya komiti tukwana barabwo. Amara metotake. Aye bwatera igo. Ingwane tigo. Asena kwa no boria nyabere igo. Fanya kazi. Omonchwa omorigeri na ndo motegeri o Inka TV ne bende toikire ase omochi obase osengera busot ward ndase kinyiro kia omanga gaigase kia tebekana kwa kobaunga nigo oyomo wekinyore keiga atokire gakwete asingincho osase enchira etamanyikaniti ninde kiga mona bana kinyoro ni bachi kokwana mona inchi baina nki kiabete genda mona assistant chief ni na chief gaiga amona abana kinyoro abange baumatete na okumina kine nki kiabeire gucha somo sai oromoke Maria Timothy Mubonjo eji Timothy kerokende nki kiabete gusiria gusinki ulke kiabete gusiria mongwano wiga mongwano yere tumanyaine numusani one lakini nje Timothy kimuriete nje kuikabona getinda mayichiwe nanje nakine nanyore ukwete kerokende ngeya kwera ngikyagera okwa kyagera chinkuma chote abuna niganyo rwa kwete aki abo moisimigo minto tinkonya kumanya tinkomanya pi all right Samaria tangor kusabro na yako yo nyandoro ntole no borro bonge asengincho twapotezire kichana kyarengege kemuno asengincho abagambe babwa babekire quarantine nene amarwatigu lakini umucho yoro tosinyire ntomanye tinga niki kegendeta asumucho egakora as part information mune okwanekana baskali sande no barenga igonto take komanyana ki ebanjire tamaru kose batake tamaru azire neria kabera abantu abatari umutangani gukwera oyo mona akwereta akakwera matari akaitoro akatugutuchika gumatari eria kabero mugako ebwiye komonye no kwereira eria gatatu nereria kwera talinga nigo tosinyire tali tosinyire kubugoria mago esheria mago kaito nabagambi twazika bakora investigation mineta keira onyemba gotekete post reaction abaga nabotora aligere na toko lakini ditanga barato ereza ngi amarwa ko bekerwa right Alright, kerokende asokora kwao na marua gerira omongwana gukwa guse usikende nkero asubengeli bya ombe mekwa chanzo kupu atali kende na marua onya marua endiri elire bwokenga kanga mejande eteyo kanga bantamba yabere bunga ne police station ya maru abantu bao yani abantu baro etubwene tutoganda chiefs kambi twali boti bona bana inje bakuru isibakuru bacha kolibotia igogente gikurukwe amarua ara nabagambi batemira sibakunyara muntu otari kuigwa tutumanye amarua yanka yakuru agocha Samaria tangor ko pasta tebiti matoke anje na beno ko kumyo konene mono asogo ikase nke aigabo manga asoko nyomo muro itasire tororo ento kyanyalekanire obosaiti bwa tokire nike ekenyuwa kero rekenge mono niko twabe no mochana monene abantu mochana tie na bere go twabe no mochana monene Nga kyokor kwa Samaria taonsi apeli nyakundi hoteli no mwana yego sirire twatebungu mwana no yogo osiriyo buguma bwaye Marieta nga kyakorku Julius Marube nyakundi nombe gotorera koru matukabera atatu gose kuri tukuri goro se daliri endene yale ngenge nchumwa kire mna kinire gocha muchando naranya riko bagakoro kigatigati asa matukabwango igagure yo mangano yo gusiruko kwaye
Atuko tabwa tana kurwara yana lekitano sina ntana kubetu. Kurumo isonde kurugoro mbuyali. Na bakwa ndonyo maruayo andoira na gosipipi ya morata. Ona buna igoro. Abamugangite mu butambe. Wakire gokya yatukire nga ukoire iromucho. Ritukuria igoro buna abugita gasoka karachi butambe ngosokare ngokorare emirimo yaya senka osoka na nduirana inchinga kicho mwali mwalengenere ritukuria igoro inchinga ki insa chimwalengenere ande ngori mostri ora sako kagero senga ubalenga monere se ukorora kwa usese ritukuria igoro ngo batari ta monere ande ngo balenge komo nalenge nka nalenge rokera kine balengo batete ngaru eto anane batebire na matanga ringi matanga ya ringi kara kurte kurwa sa matanga na chitenga gusina yo talenga senka umanyenga ngikiagendere to guchimwini ngentalenga senka manyenga ya chiti gusenga kialenga bono wikira bono igenga nibuna ya toke ya konyora azigaiga gotebungo mwaga no yosiririo buguma bwaye gwikachinga kichi cha bono muna tugukwana iga gento kendingere kwambire gukagera ose kwambire koigwa igoro yo gusiroko kwaye onyigwete nga igatuko kwete na chira anyore gakwete anyore abanyine nyomba babungite anyora kiringa abanyine mbabuna babungite igombara bo bakamangete igoro kukwaye na ikira abikira ba mata mubuno barokeiga na batebiri ntuliko komenta getondo kenda sigetondo kenda igoro nchebuno mwiboli umwana uyu umwana ina waje pikaine na enda bondo jenga chinguru cyane konto shaire wikabono iga ukarangurigere liga iga ntubwate abarai a monona rabagambi barasorongori abanyanyimbo mbachage babugwiri umubiro yo chire ayebuno moiboli bwo mwana uyo nketambukiro kekali gwata geteke bugorigwe gakagara gwatebire nga ngwatete kubeka nanda matangandi usikubeka echukumwa sama okao mokole kenda sumuchiyo kitambukiro kekali yoragania serikali yebugori gusabagara abagambi nabaraya aho barasega tegatiyiga egere babugori egetambukiro gero bomane bonyare ko bokorokane kuri umwana we cyabare ko nkoya nyombe iki buna bataba nabata nyombe iki goru tuisane kengaki aiga bamuitete birangeri bane bamuite bakamukoba gukinjira usebona ona singe njakora kana uchunguzi yana ko ngana baitire agaitire unyomba ekagara gakobu kujya nabanyino muki batamire iye kwaro ngato gota maboza anya tokole tikende usebona bono okoboli kwa wa apart from go request nyombe goruna kumanya ngangi yakora gata se nyombe lime kakara bono wekerese tugukwana muna tokogenda mbeiga neringa igetambukiro getigarete n'igetambukiro kyama oko ya serikali go segetambukiro kera samanyangana y'abanyanyimbo ya CID botuki kiboli otagetebo koru usenjere kyotagete serikali yeso ime mono asinge njo ko bwadesi engane yegagara umwana yigo emanyekane ngangi kyagerete usego kukwaye ngi kyachangete mona so kukwaye kinagimpa geto tukibokoru umano yamanywe ndatana kurwara una bali bamwata marua munno lyeto kebuna abasikali bakoro jungusi eto kanjere yako basabu eto kechanga kiriya soka kirokyo bamate bya soka kirokyo nalyo jungusi era ngende sana kene jungusi yana engana yende nelinga egoika chinga kichi kakara ekera bana inja batini nege gangote babalinga amarua ya igani gaberige gasekerengo egetambe goseke kegetambe nonyene kera mukobe kebirero byino gujase mako ya serikali gusasa abanyanyimbo egera banyare ko bakoine kinga basiria marua ya kurwa saye gamarua ya gabere kerenge kenenake gujasaya wetani umuchiyo nanda senale marua koni wasobwa ngobo igora sikwamba kugera bera nyarikane ngatote benigara kironyo nenseme nga itere tukuru marutari ko ne wo kengo ga ko magungo ne wale bo biga marungo ne o chasi bo mara matari nyombe kina iche itera bantu abananya abanya maru mbali wanjanga maru abaitire bagate abanga njerenga lakini rende yale ko nyale kana serikali jenale ko basaba mutale wanja maru ya munyasiri abanda bakore byasali byao bibaga togo chagosiri okengo na asirete namuka tindo jo sana toke togo chagosiri sengenje gente gesini amalie tanguru kiresi murao mbati omwana okuno yone tali obande nande tali kondangiri anti ngakondangiri iresi ayi musubati ominto lakini maru mwana otare tabwate bongo busalegete totenga ni gasalegete bonga gachikokoraki agacha gukwera moino gaiga omwana yo gakugweteranga amarua ya narachandira bagaka bakabareire gaiga morembe tokoretiki ngo wanjira nango morembe noreke nyoreke umwana no yo karenga
otigire bimwana birenga bitatu gaki mware gokura none serikali yaitekorege konete benga buna periate benga tige bintu bingao bikorwo etania marua egekwera bakungu rero bagosoka ba no mena ba ni nyanya inere faita yo waswaera nyumba lakini nyanya maru nararengera tige moja kokonyanya bana bante bigotimo ire kibesa twachandikire kana na karabani na inaro na bwate bono emongino taragenda egintu nkirege kiarokanire asorgo ngoro chinga kikuja se chinde asa mangana yakoro kuyabagambi report ya ibuno mo ngina bwekenyureke kwarere bona marwa igagenderete kuna koita bamuraba igali tuko gocha serinde mwana wikirobot ronda sabagambi egere getambo kirukende kebuli kulwa sabagambi gusema korekero umuntu akure mombi numwatiga abagambi ngo genda bali babareta babwatu marwa yataringa na ngiye kinyombe kimanka akoroserigwa aya akore tunebibu byabantu bakoraki bacha koni gaiga taringa na kinyombe binyoro bire mabikorosia maru otokora ibibu na batokora bara chipara ibibu bibekire chipikipiki igoro lakini asakuru ara ntokora tiki abagambi ngo gasa bale sana ndo barara bale chigari megokora kikobamyo kigurumaega lakini abantu baraba kongu naba bako bono ase rituke gente gyakorekanira sayega koboli kikwalinge korua gocha serikali nabo gocha sabagambe baito bebinyoro ao egere baramboro koboko kwa gocha sense meiga baine kinga marwa yiga gakar mwatabira nga marwa tarikoro siukenyureke amarwa yakoro sikurwa sense mengare tu asayega ngikeri mwali ngoja kubeka gocha serikali egere serikali ebwatie soke ya samarwa yakare korwa asiru korwa ragara bamura barakoro sorongo zabantu barasorongo batoro mole serikali yeito yari gwanje yabone totenenere kenyoro byeito etote bingaragia rorando nchimoko ro muntu ase changia koreteki egotoka twanda twabatebinganya leo nabwatege egentororo na barabwatu bwati kurumagega na intu tobabwati kurwa magega abo egenteke gesire kurwe ebinyora abantu baligie gasi engaye tari maruga kikamuranje serikali atokonye serikali ntu nero togotamira kana ro botamero na butokorera ntu bwati na ende bantu bantu turatena ki tigatokoreke serikali nere ratokonya na marwaye maruta bwati faite inde yonse no isa korigereri koruga yanti sinyenye kionse tigabangi na babwate basoke para bakore ibintu byabo yaje ibintu mbibolete bagokora no genda oni amaje nekibesa ngigeta bwati kibesa ensei no genda ekore kondo muchibo omuntu emi na musini tari kibesa lakini gijabatiga marwa nkibona maru faita kiawata moro chinga gabano mbire rotore ga tokwereiro mwana omusayo tarakora kende ototigire rera igoro ainaro nabwate asamaleta Pastor James Nyambane njenda atebenga intubuna barandi twatemere korandiria abantu elinde baonchoke kurwa samaru korende yabeira akon korende lakini togenderete negasi eyo lakini ndatebe asomo muroyo kwa no mokemono ano musani ono orenge kero no ani chentara tole kelinde mbo morandi ntu arenge gokora ebintu ebindamo korende yaitikire okure no muntu munyanguru mono igonkorera tole mono buna incho murandi nabande boyigo buno obarocha abantu abonsi pinkorera bare of course ya soro gongoro rwasengera bosoti chikanisa nabo chire chinyinge nando bokorera nabo boro bonge lakini njenda atebe nga of course chikanisa ni chinyinge chire korende ndasabe abarandi gosaba koreri tokore egasi emereme ya nyasaye rinde tonyare gotori chingondi echichinsero nje engoro ku David Nyanjonge mo senior chief bweli ito ya sengera lero mambi nanyole simi korwe sevile gelda nga muntu nakwerete ga muchoyo omwamanga so to inform the relevant authority na te yo mo CS tuachire twaligere irio mobere twanyorera omaene nakwete nande twa CS origereiri okore investigation yayo bogirio mobero irire bono ntumuna abana inchi etoko baba tulivu tutigere serikali ekora yaye ekore investigation yaye ekero postmortem yakoriru ntumanya ngange ndoki kiabeta so nali koba simu na abana inchi to baba tulivu sana elinde tomanye tuongoche kabisa tomanye ngange ntokie serikali yagototebia kero postmortem yakorwa investigation siyagokorwa na serikali emanyete ino abana ingi na botorateba nga ilikuwa hivi lakini
the reality ne lingaki postmortem egokorwa ntonyore ekintu kiabete so abananchi ndabagere ngambu ya mono tigatuganya postmortem egokorwa serikali ekore investigation yaye arabu ayande tumayeko abugate baadaye. Chief, actually ase muntu buruziri gwego bikera togotegerera butambe abantu abange ngokokera bari mirimo ya okora naende yatebekanire ganga marua ya koni guiga tarikorosi gukenyurike kiago lakini nare kenyurike nkoni wararoro inse mokijirie angara kabere gatatu gosokorora ase marua ya korusi gwe senta gete goru egerora abeke o mukaso gochiororo amorembo tokebwo gakara marua tarikorosi wororo marua amangana ya marua maete it is a corrective responsibility team work abaskari mbaro abatureti mbaro abachifu mbaro kera bantu mbaro amarua ntuligota yabanga maruna na asirete amaruna ari kerasi muna bono oyoli konywa amarua konyugu botuko so monte kara konywa maru botuko igakwebisa to komanyerera nga yanyweta amarua akamaja gotoka na botora tebanga maruna ari nga toteba marua inare ngora kini ntonya bwati ntonya nyoretio so we cannot say exactly nga maruna ari ngoro na aranywete. That's why nateba nga wacha investigation ifanywe postmortem ikifanyika basi hiyo maneno yanaisha. Actually ekara ukoligereria sari enyombe ese bamba gokagera kara bananji abona batenene bamba gokagera ngana marua sari koni uni saria usomo muri no wanywete nabanyene enyombe esiekire banyene mbali yararo wikachinga kechiga nona baiboli bo mwana uri nabo batene ari batabanga bategete ko robot ukuse bamenyenga ki ngiye korokana kula se nyombe ime koro kinga ngikyale ngo according naye abanyene abo benyombe igakara serikali buna ino serikali moika momero nda se nyombe iga usena umwanyo nyombe esi to abanyora bonsi na barenge lakini mbaigori nyombe ro ndatebe yakorakira abantu mbaziyegete bayikyali so that's why oroje torana baskali toganye nganki kerororo shaidie gero yakire nere goche igore nyomberi bari igore boka bari gereri barore arango siende nerere nyomba that's why twate yo monyene oyo victim atokali erebieka baka eketogo toko igora baigore na basikali bari gereri bakore investigation yabo tokonyore gikerororo to nari barari kekibarari lakini ase bona iga enyomberi na besiekire nande intu omosi esio tebesieku na intu na gieko aranda esie kupaka abashiti bakire bamaija kumayangi kero naliera iguru kwa bekiro mukibwo kwene kinga marua igasirire kurwa sorgo ngoro sana lakini mbaroro bagenda tekora kwebisa singe nchokoni nabo iga bantu bagenda tekona gusiria magima basechi sorgo ngoro igarwa rwe erokesini yawe yasengera uchumbe kiri ngoja kwa abantu mono bali bagenda ko nyamarua ya bobisi nabo igo kogenda gusiria magima ya bantu amangana ya marua ntogenderete because at least every week we are doing raids at least every week twice or thrice per day oise korigeri go chiaria na bakorere metungi twatete go chiaria ilio ana bali baikaranserete we were here last week tokaitera marua rengaria tokate metungi tokakora keregento abona ari gote yaba na inchi ntogendete ko bakurira nga their days are numbered because atugwesirara tutaendelea na kupambana na ipomba haramu paka mwisho ngana yago yo mwali gocha se family ya nyoro mokongo boli bogo siyo yo mwabo oranyale ko bagoko batebichinga kichiga bagendete kona korera nabo igo muganyeto botukikorwa se serikali kerura se serikali igo gendera kokoro botukiobo na ariko batebinga pole sana na ande tigatoremerera ni twensi toba batoereru ese family toba batoereru twensi ekora no ninche na rusirio omonto konya yo mobonko gambera na ande mona siasa ali gotoka na bale goteba nga orusirie kura so ntogenderete gokora investigation na ali gote family pole sana mpaka lituko investigation yekoera na litora amanye ngangi togokora bono igase bono tigatoba batoereru twensi mpaka twakori buya mono